Malawi Today. Olemekezeka Honorable Kenneth Chitatata Nkwamba Nandi Katolitoli Msonda, Village Headman Katolitoli. Ndinatulusa vyeni yowauza mtundu wa Malawi kuti Malawi muno timalemekeza anthu amene sana chitepo kali konse ndikumatenga ngati mahiro. Mmasiya anthu amene agwira ntchito yooneka pa ground nkumatenga ngati ndi osokoneza. Makamaka inu amene zinthu mmaziyambira pa mgongo, mmaziyambira pakati, simmadziwa kumene yachokera nkhani. Chifukwa Malawi muno timakonda dala kusokoneza history. Ndine makuuzani kuti ine ndine founding member wa DPP. Zimene mufune na musafune zili marecords. Ndipo nthokoze kuti anthu ena amene ali moyo akuziziwa sangapereke comment, koma pasi pa mtima akakhala kunyumba kwawoko ndi ana awo ndi akazi awo akumauzana kuti Msonda atakunena zoona. Ndipo ndikubweresa part 2 yokuti ine ndine founding member wa DPP. Ndipo ndibwereze sikuti zimene zindikunena kuti ndikufuna udindo ku DPP. Ayi. Sikuti zimene zindikunena kuti andikondere ku DPP kwa ndipase kaya board member, kaya ndipase ma business, andilembere ntchito wananga ine. Ayi. Ndikunena kuti mbiri msamaifute, chifukwa Malawi muno mafuta mbiri. Ndinakutchulani ma founding members ena a DPP. Nakuuzani za Paul Maulidi, nakuuzani za Samson Sosa, nakuuzani za Salimu Bagas, nakuuzani za Dr. Kenneth Kaleng'oma. Ndipo ninazinena ineyo kutali oyambirira anthu kuti tipange chipani cha DPP ndi late Bingwa Mutharika, mzimu wake upitirire kusa mumtendere. Ndepano ndikubweresa part 2 ndi pemphe ena amene ndikutchuleni mayina amumu munikhululukire, chifukwa anthu ena amakuona ngati ndinu anthu kuti simunapange chilichonse m'Malawi muno. Ena amakunyozani kumaganiza kuti iniyo mTPP mja palibe chimene mwachita contribute. Ndiye ndikutchulani dala. I hope simundidandaula, koma ndikufuna kuti anthu azidziwa chenicheni ndi chani. Ena amene mmaona kuti kaya ali pa masignatures za DPP ngati ma trustees, ena mmaona kuti ali kutsogolera kujijirika, amakana kumusatira Bingu, amakana kukhala ndi Bingu. Koma taona kuti zapsa, ataona mafuti soldiers tagwira ntchito, chipani chayamba kuyenda, pamene amabwera kuzajoina. Vuto anthu otero amakhopupuma, amakhala kusogolo. Nthawi timayamba zimene zachinana mambo kulibe, mwinaso ali ku school, ku primary. Ena mukuwaona apa amene amalemba ganyu daily kuti azinyoza ineyo kulibe, mwinaso ali ku school ya mkaka. Asa kuzasota za mbandale. Pamene timakumana kunyumba kwa Maulidi ku Bangwe, ndikumene timakumanirana kunyumba kwa Maulidi ku Bangwe. Tikachoka kunyumba kwa Maulidi timakakumana ku Bangwe ku office kwa Makwinja. Ndipo anyamata athu amene amatigadira kumatiteteza anala chine Ben Chitenjewo, achina Mike Ben Chitenje Bangwe 1, amene muwafunse akuuzani mbiri, akuuzani kuti Msonda unezo zoona. Ina anthu ovuta kwambiri imene kunali ma Young Democrat ovuta, koma ife dalimba mtima kumusimikizira Bingu kuti ife tanatuza tibwere kwa inu tigwira nanu ntchito ndi bakiri. Ndesi tingakusiyeni, tiyenda nanu. Amene amalimbisa mtima kwambiri anali Kassim Chilumpha, Dr. Kassim Chilumpha. Msonkhano woyamba wa DPP koma uli wa UDF kuti Professor Bingwa Mutharika wasankhidwa waka Goliath, Master of Ceremony nali ineyo. Msonkhano umene Master of Ceremony nali ine, achina mphepo kulibe. Ine nayankhula kwa Goliath and ananena Kassim Chilumpha mawu awa: ife inu sitikusiyani bwana Bingu,
muntu wanzeru sungama siye kuyenda ntala nkuma kenda kuchile waka waka nse ukuona ndefeyo olo ena akusiyane ife tienda nawo achina mphepo kulibe anali ku UDF amadana so ndi Bingu ndipo mmene ife timakakumana kuzomba State Lodge nkhani ndakuuzani mu episode 1 achina Mike Chitenje analipo achina Makwinja analipo ndi analanya matatu amene ifeyo amatiteteza ndi amene mwafunsa achina Mike Chitenje. Bingu anapanga msonkhano pandilande ndipo adachita kunena Bingu kuti ndikulimba mtima chifukwa cha Nyamatanga amene akunditeteza achina Mike Chitenjewa achina Jomo awa achina Stone ayamana amene ndo amene akunditeteza kuti ndikulimba mtima kundilande amaso observe muno msonkhano nalina Honorable Kenneth Nsonda. So ena musamango ndoona ene nkuma ndoona basi msituma anthu aganyu tukane na amene uchi amene ucha ndi ndani chipani cha DVV ndi kunalibe ife tinachivutikira chipanichi ndipo ngati pali munthu ofuna kuti a president a Professor Arthur Peter Mutharika mumthokoze kwambiri ndi Paul Maulidi zimene mapanga ndi Richard Msoya kuwapasa recognition mumpase so Paul Maulidi. Paul Maulidi analemba constitution ya UDF analemba nayo constitution ya DPP ya Bingui analemba nayo constitution ya PP kwa muntu janayi walidwa koma ndo panali moyo. Your Excellency ngati pali anthu oti mwayamikire mwathokoze mwapange recognize ndi ndachina Paul Maulidi. Ngati pali anthu oti mwayamikire mwapange recognize ndi ndachina Bangwe wani achina Stone achina Marunga anyamata amene ajandana naye matatu ifeyo omatiteteza kuti DPP ikhazikike. Wela amene akutumbo makhala kusogolo kumatukana akhala ni konko musabwere kuno anali ana sindifuna so kubwera so kumeneko sindingabwere iwalani kono sindingabwereko. I'm comfortable ku Congress. I'm comfortable ndi chakwera koma musiyezi bongwe inu kunalibe time ine kuti DF kuvuta kwambiri kuli ma Young Democrat ife ndena yamata ene abakiri ife bakira matukonda zanyo mmene bakira mantenga Bingu kuti ayimirire ku UDF ambira ndadana ndi Bingu ife ndamiti naima ndi bakiri ndi Bingu bakira ndachira kutuma ife achina Bench Tenje achina Stone achina Muhammadi ife achina Humphrey Mvula achina Hufumale Makande anachita kutipasa Bingu bakiri kuti musamsiye anthu adana naye koma nyamataini ndikukuuzani uyu mtenge mkhale naye nkona Bingu amatikonda chifukwa amatidziwa kumene tachokera. Lero mzilemba ganyu anoti inu munali ku skuli ya Mkaka ena nthawi imeneyo munasoma makolo anu chibwezi asanayambe inu musanabadwe ndelero muzikapa kumatukana ma founding members ambuya kukhulukire ndibwereze siku ndikunena izizi kuti ndikufuna udindo siku ndikufuna kuti akapena APM andiganizire sindikuti ndikuchoka su Congress koma muzisatira history chifukwa mdziko la Malawi mumapomboneza dala history so ndakutoperani naneso ndikuuzani zoona zeni za ndale za muno Malawi ndipo mukapitiriza zoma ntokosa muyalusa anthu ambiri chifukwa anthu ambiri amene Malawi mwalemekeza kuti awa awa ndandale awa athandiza sana chilichonse ndendayika pa mbalambanda ndiyayika pa mbalambanda ndi muzidabwa kuti kodi zoona usada chilepo kanthu nanga ulemu usewu kodi zoona usada chilepo kanthu nanga ulemu usewu ndibwereze. Paul Maulidi is one person who worked so hard kuti chipani cha DPP chikhazikike. Kassim Chirumba is one person who worked so hard kuti chipani chikhazikike. Samson Nsosa, Salim Bagas, Honorable Kenneth Nsonda, we worked so hard kuti Bingu akhazikike ndikuyambisa chipani cha DPP. Ndipo mayanka data ya kuvuta mayanka Democrat ya kuvuta anyamatatu
amene anali kuti teteza ifa anali chilaba ngwani achina Stone achita Green Malunga achina Makwinjao amene ndiye anali anyamata anachifera kwambiri chipani cha DPP kuti paka na DPP khazikike lero ina nkumapeza kuti kuli chipani cha DPP nkumajerera muzongojerera kwa msizo kuti mzitukana founding members. Honorable Kenneth Chitatata kwamba Nandi Katolitori Msonda village headman Katolitori mukanitoko saso ndibwera ndipati fili ziko